والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، تجري من تحتهم الأنهار. Бу Аллагьу Таала бизге Миъраж гечесинде багъышлагъан, берген савгъат беш намаз. Нечакъы сёйлесе де, муну гьакъында изат битеген зат тюгюл. Намаз чакъырмакъ, къамат этмекни гьакъында яза бу китапда. Уьйде булай жамаатгъа етишип болмай, уьйде къыламсан да, башгъалыкъ ёкъ. Чакъырма да чакъырып, къамат этип къылсанг, савабы артыкъ бола. Булай эсигизге гелме ярай, только межитде намаз чакъырып, къамат этилине, уьйде къылынагъанына этилинмей деп айтып. Авлакъдамсан да, къайдамсан да, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам, саллаллагьу алайгьи васаллам, бизге шуну уьйретип гетген, къардашлар, айтып гетген. Аби Саид радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «لو يعلم الناس ما في التأذين لتضاربوا عليه بالسيوف». Гьали кёп адамлар жыйылгъан ер бола. Шолай намаз чакъыргъанда болагъан савапны эгер де биле эди буса дей, мен чакъыраман, мен чакъыраман деп айтып, бичакъгъа, хынжалгъа тюшюп къалыр эди адамлар деп айтды деп Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей, къардашлар. Шону намаз чакъырып къылгъанда болагъан савапны биле эди буса дей. Негер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ончакъы да ону гючлю этип айта? Неге тюгюл де савабы артыкъ болагъан сайын, намаз чакъырса, оьзюню савабы артыкъ болагъанлыгъына Пайхаммар алайгьиссалам бизге шону англата, къардашлар. Бу Абдурагьманны уланы Абдуллагь дагъы, оланы да уллатасы Саъсамат деп болгъан. О да айта: «Мени атам шо Худрийден мен эшитдим», – дей. Пайхаммар айта туруп. Шо айтды дей: «Мен сени бир авлакъда къой багъып, шулай къотанчы гёрюп, малларым булан турма сюеген хасиятынг бармы къой? Шолай гёремен мен сени», – деп айтып, магъа сорады деген оланы уллатасы. Дагъы о заманда айтды магъа дей: «فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت للصلاة». Сен шулай авлакъда, къотандамсан да, къой багъып турагъан вакътингде де шулай намазгъа, намазда чакъырсанг деп айтды дей. Шо заманда сен намаз чакъырагъан заманда тавушунгну гётерикли этип, къычырып чакъыр деп айтгъан. Ол гьали мен янгызман, ким эшите мени деп айтып, астаракъ сен эшитеген кюйде чакъырып къойма. Шулай арив къычырып, авлакъдамсан да янгырып чакъыр деген бар. Сен шолай къычырып чакъыргъан заманда жин болсун, инсан болсун, башгъа зат, не зат болсун, шу сени эшитген чакъы зат, Аллагьу Таала яратгъан чакъы зат, шо къыямат гюн сагъа шагьатлыкъ этежек деп айтды дей. Терек болсун, от болсун, таш, тав, къуш, жан, жанывар, не зат, бары да Аллагьу Таала яратгъан махлукъ сагъа шагьатлыкъ этежек дей. Шагьатлыкъ нечик бола намаз чакъырагъан заманда? Аллагьны бирлигин, Пайхаммарны гьакълыгъын герти этип, Аллагьны ёлуна чакъырагъан гиши. Олар шу герти бусурманды деп айтып, шогъар шагьатлыкъ этежек деп айтды дей. Къуругъан тереклеге эли, чий бутакълагъа эли, бары да зат шо намаз чакъырагъан гишиге: «Аллагь, сен шундан геч», – деп айтып тилейдир, дуа этедир деп айтды дей. Неге шулай савапдан магьрюм къалабыз, шу намаз чакъырмай къылына буса? 10 адам бир ерде эретургъан буса, шолар бири намаз чакъырып къойса да, барына да шо савап бола, чакъыргъанда йимик. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадиси бар. Сиз намаз чакъырагъан заманда ёлдан барамсагъыз да юрюп, дамтып токътагъыз деген. Шогъар токътап, къулакъ асып тынглагъыз деп айтгъан. Шонда намаз чакъырагъан адам, муаззин, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп айта буса, сиз де шо айтагъанны арты булан такрарлап туругъуз деп айтгъан. Шо муаззин, намаз чакъырагъан гиши айтагъан затны сиз де такрарлагъыз арты булан деген. Шону да такрарлап, шону артында намаз чакъыргъан заманда этеген дуасы бар. Шо дуасын да этсе, «اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة» деп этеген дуасы бар. Бир алгьам къадар, шу дагъы уллу тюгюл. Къиблагъа да багъып, арив бетин де сибирип, шулай дуа да этсе деп айтды дей. Шогъар мени шафаатым борч бола шо адамгъа деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар. Олар намаз чакъыра турамы, чакъырмаймы? Чакъыра туруп да лакъырт этеген сёзюбюзню де уьзмей къоюп къоябыз, лакъыртыбызны. Тарыкъсыз очар лакъырт бола. Биз нечакъы савапны ёкъ чу, о заманда этеген затыбыз ёкъ чу. Уллу кёп къалам, 2 минут, 3 минут, лап созуп чакъырса, 4-5 минут къалсын. Шо аз замангъа шогъар токътап, къиблагъа да багъып, шо алдынга да къарап, шо будун айтгъан затын да айтып, намаз чакъырагъан гиши, шо повторить этип, сонг артда шо дуасын да охуп, бетинг де сибиресен. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сёзю, къардашлар, Муслим, Бухаридан риваят этилген гьадис. «Мени шафаатым борчдур, етишедир шо адамгъа», – деп айтды дей. Къара, аз затдан нечакъы савап бола бизге. Шафаат деп айтагъан зат не затдыр? Кёмегим дей. Къыямат гюн болгъан заманда жагьаннамгъа барма къоймай, шо адамны къолун тутуп, женнетге гийиремен, мен бойнума аламан дей Расулуллагь, къардашлар. Биз нече хантавбуз бу ишден? Оьзю къычырып чакъыргъан заманда нечакъы арекге ерли тавушу чыгъа буса, шончакъы арекге ерли етишгенче тавушу эшитген чакъы зат шагьатлыкъ этедир шогъар деп айтды дей. Амма шолай сабурлукъ этип, шогъар токътагъан гишиге бир де кем болмагъан кюйде шо намаз чакъыргъанда йимик савап боладыр шогъар дей. Шулай Пайхаммар асгьабланы къатынларына олтуруп айтып турагъан заманда Умар халифа айтгъан: «Яр, къатынлагъа да бола шулай савап тынглап турса», – деп айтгъан. Булай этип къалгъанда къатын гишиге намаз чакъырма гёрсетмей. Оьзлер къатын гишилер. Жамаат булан къыла буса, къамат этип къылып къоя. Къатын гиши намаз чакъырылмай. Эй, тавушу башгъача эшитилинмесин. Яр, къатынлагъа да шо савап боламы? Эркеклеге не бола дагъы деп айтды дей Умар разияллагьу ангьу Пайхаммаргъа. Эркеклеге чи шолай токътап, шо намаз чакъырагъан гишини эшитген тавушун да повтор этип, оьзю де айтса чы, огъар эки къабат да бола, зиъфайни бола огъар деп айтды дей. Муна биз бажарсакъ, къардашлар, бизге Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны атын эсгермекликде, гёресен, Аллагьу Таала чакъырылагъан тавушлар дагъы уллу тавуш болурму дей, алимлер айта. Аллагьны ёлуна, Аллагьны уьюне чакъырагъандан дагъы уллу, артыкъ тавуш болурму дей. Жабир айта, разияллагьу ангьу, Расулуллагь булан кёп къазаватларда болгъан асгьабасы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны оьзю къонакъгъа чакъыргъан адам. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, мен Пайхаммардан эшитдим дей. Не затны эшитдим дей? إن الشيطان إذا سمع النداء بالصلاة ذهب حتى يكون مكان الروحاء. Пайхаммар айтды дей, алайгьиссалам, оьзю бир ерде бир намаз чакъырылгъан заманда шайтан къачадыр шо намаз чакъырагъан тавушдан деп айтды дей. Равгьа деп айтагъан ер бир, ма бу Гьижазда шагьардан бир 72 километрлер арекде. Шолай 70 километрге арекге ерли къачадыр шайтан деп айтды дей. Иблис. Неге? Шо Аллагьу Тааланы аты уьст болагъан ерде, Пайхаммарны аты эсгерилеген ерде турмай, къачадыр о деп айтды дей, къардашлар. Сиз шолай шайтанны Мадинадан шонча арекге къачадыр шо деп айтды дей. Амма сиз шолай шайтанны къачырма сюе бусагъыз, намаз чакъырыгъыз деген. намаз чакъырып къылыгъыз дей, къылагъан намазыгъызны. Бу намаз чакъыргъан заманда болагъан саваплар, къардашлар. وعن سلمان الفارسي رضي الله عنه, Салман айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: إذا كان الرجل بأرض قي فحانت الصلاة. Оьзю бир адам бир отдельно бир ерде расланып къалса, уллу жума межит тюгюл, намазны вакътиси де гелсе дей, فليتوضأ, шо адам арив кюйде, герти кюйде намазда жувунсун дей. فإن لم يجد ماء فليتيمم, сув тапмаса, таяммум этсин дей. فإن أقام صلى معه ملكاه дей. Шо заманда намаз чакъырмай, къамат этип намаз къылса, шону артында эки малайиги болур эретургъан деп айта. Оьзюнден айрылмайгъан гьафазатлар бар. Шулар къылажакъ деп айтды дей. وإن أذن وأقام صلى خلفه من جنود الله ما لا يرى طرفه. Амма шо намаз чакъырып, артда къамат этип къылса деп айтды дей, эки малайик эретуруп къалмай, Аллагьу Тааланы савлай бир де малайиклер артында, Аллагьны асгери артында эретурадыр шо адам деп айтды, къардаш. Гёз гёрюнеген, инсанны гёзю алмайгъан кюйдеги горизонтально нечакъы арекге инсанны гёзю гёре буса, шончакъы малайик артында эретурадыр шо къулну деп айтды, къардашлар. Къарагъыз, нечик уллу затдыр намаз чакъырмакъ. Намаз чакъыргъан заманда арты булан къамат да этип, суннатларын да къылып къылмакъ. Янгыз уьйде къыламысан да, жамаатгъа етишип болмай. Муна шулай саваплары бола, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам негьакъ айтмай чы ону: «Шулай намаз чакъыргъан заманда токътагъыз, арив дуасын охугъуз, сизге мени шафаатым етишер». Неге, булар ичинде Пайхаммаргъа дуа бар ичинде. Пайхаммаргъа этилеген, Аллагьу Тааладан бизге этилеген, сагъа, Аллагь, макътав болсун, биз гертибиз, гьакъбыз, Аллагь, шагьатлыкъ этебиз. Бизге шу сени ислам динни етишдирген Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдыр деп айтып, биз исбатлай турабыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бизге динни етишдиргенлигине, къардашлар. Бу эшитгенде болагъан савапланы саны, къардашлар. Амма шо эшитме де эшитип, жамаат намазгъа гелсе, бу чу гьисабы ёкъ, дагъы да артыкъ бола. Эшитип къалгъанда да намаз чакъыргъан тавушну къамат этип, шуланы эшитгенде де, шуланы этгенде де бола мунчагъа савап дей. Амма буланы межитге гелип эшитмек чи дагъы да артыкъ бола. Ибну Аббас айтгъан, разияллагьу ангьу. Бу кимдир? Абдуллагь, Пайхаммарны узукъары. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны атасы Абдуллагь, Абдуллагьны эркъардашы Аббас, Аббас да уланына Абдуллагь деп къойгъан болгъан. Бугъар Ибну Аббас дей. Шу Ибну Аббас айта: ким гиши шу намаз чакъыргъан тавушну эшитип, шогъар бармайгъанлагъа айта, жамаатгъа бармайгъанлагъа айта. Мен узрусу ёкъ бар гиши айтмайман. Бир вакъти арив къуршалыкъ этген эди. Гьали къайтарып шу алдында бузукъда болгъанбыз. Бир де шо жамаат намазгъа оьктем болма бизин ерибиз ёкъ, къардашлар. Муна бар буса къарайгъыз. Нечакъы да арив накъышлагъанбыз межитлени де. Палан авулну межитинден бизинки артда къала тура деп, тёплый поллагъа гелди этебиз. Арив ичин муна гьана нечакъы да арив да этебиз, бар затын да этебиз. Исси, барсанг да, тез барсанг да учуп чыкъмайсан. Шунда биз гиччи де, уллулар дагъы да бек биледир, къыякъ барды мунда уллу межитде деп бола. Бизин девюрде чи къыякъны да гёрмегенбиз, къамушну да гёрмегенбиз. Хали-халча отопление, батарей. Уьйден де арив онгайлыкъ, намаз жувунагъан ер, бар зат бар. Тек не этесен, жамаатгъа барагъан гиши ёкъ. Валлагь, о межитге бармайым, бу межитге барайым деп айтма ери къалмагъан, къардашлар. Бир зат бар, шо жамаатгъа гелгенлеге акъча уьлешме башланмагъан. Дагъы заты этилинген. Шо ерге гелип баргъан, шо акъча уьлешине буса, магь деп шо материально шогъар барылажакъ эди шогъар. Дагъы заты, шо межитни бар затлары болуп битген деп эсиме геле, къардашлар. Не деп айта шо Ибну Аббас? Шону айтма да къоркъаман мен. Тилимни айланма да къоркъаман. Къоркъсам да айтаман да. Шо «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп айтып, шо будун къычырагъан тавушну эшитип, намазгъа бармайгъанлагъа айта, къардашлар. Узрусуз, индемей олтуруп тура. Аллагьу акбарны маънасы не затдыр? Шунчакъы яратылгъан махлукъ, жан-жанывар, инсан, бир де затдан Аллагь, сен бек уллусан дей. Аллагь бек уллудур. Аллагь зордур, Аллагь бек уллудур деп къычыра будун. Амма бармайгъан гиши дей, шону мисалы. Сен айтагъан ялгъан, Аллагь уллу тюгюлдюр, алзан Аллагь. Шу мен этеген ишим уллу, шу мен къарайгъан сериал, кино уллу, шу мен олтургъан гъибат уллу, шу мен этеген заты бар чы, не айтамса да бир затгъа машгъул чу намаз чакъыргъан заманда. Шу мен этеген зат уллу сен айтагъан затдан деп айтагъан гишидир шо дей, къардашлар, Ибн Аббас айта. Нечик бола дагъы шулай болса? Къайда дагъы бизин иманыбыз? Дёрт керен къычыра, дёрт керен. Бир айтып къойгъан заманда, не аваздыр, не затдыр? Эсер-месер болмасын деп, дёрт керен айта. «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», дёрт керен къычыра. Шо мекенли, якъын кюйде эшитилсин шо тавуш деп айтып. Ма, валлагь, намаз чакъыра тура деп айтып. Бир Пайхаммар алайгьиссаламны араплар этген киноларына къарасагъыз, башлапгъы дин яйылагъан вакътилерине биревлер чёгючер булан чилишлейгенлер бар, агъач тюегенлер бар, балчыкъ таптайгъанлар бар. Къолуну къурайын ташлап, тыгъырыкълардан табала, кинода сама гёрсете инсанлагъа. Шо къолунда бир гайканы бура турамы? Ташла шону. Шо къачып гетмей шо гайка да, атгъыч да. Не де бир башгъа затны эте турамысан, бав къаза турамысан, шо гелип бир адам да сени белингни алмай, эсинге гелмесин, сен гетгенде гелип къазып битдирип къоя бавунгну деп айтып. Шо еринде тура от басып. О къоркъмай, къачып гетмей о. Сен намазгъа бар деп айта бусурман адам. Бармайгъан гиши, шо сен айтагъан затда, шо мени ишим уллу деп айтагъан гиши маънасы шону мисалындадыр шо дей. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деп къычыра дей будун. Мен шагьатлыкъ этемен, къуллукъ этме тийишли болуп гьеч къуллукъ этилинеген зат ёкъ бир Аллагьдан башгъа. Бир Аллагьдан къайры дагъы тийишли зат ёкъ къуллукъ этме, сужда этмеге деп айтып. Шону да къаршысына жавап айтагъан гишидир шо дей. Ёкъ, сен айтагъан зат ялгъандыр деп айтып дей. Аллагь сакъласын. Ва дагъы да мен шагьатлыкъ этемен, «Ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп къычыра эки керен. Гьакъ Мугьаммад пайхаммар Аллагьны элчи пайхаммарыдыр деп къычыра дей. Ялгъан айтасан, шо элчи пайхаммар тюгюл деп айтагъан гишидир шо узрусуз намазгъа бармайгъан гиши дей, къардашлар. Ибну Аббас ялгъан айтамы дагъы о? Ибну Аббас кимдир? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, пайхаммарны къырыйында чыкъ оьсген, тарбиялангъан адам чы о. Расулуллагь авзун ачып тюкюрген адам чы авзуна ону. Дуллу дюньяда дагъы ондан илмулу адам болмады. Пайхаммарны тюкюрюгю авзуна гирген заманда дагъы илму ачылды чы Аббас, Ибну Аббас, Абдуллагьгъа. Сора къарайсыз алимлеге, Абдуллагь нечик адам болгъан деп айтып. Шону сёзлери чи, мен айтмайман чы буланы. Пайхаммар авзуна тюкюрген, Расулуллагьны тюкюрюгюню баракаты къалды чы ону ичинде. Неге гьюрмет этеди Абдуллагьгъа, Расулуллагь тюкюрген ону авзуна? Не, къайдан биледи мунча илмуну? «Гьаййа алас-салагь» деп къычыра. Алгъасагъыз, намазгъа гелигиз дей. Аллагьны эсгермеге гелигиз дей. Гелмеймен деп айтагъан гишидир шо дей. Мен сюймеймен Аллагьны эсгерме деп айтагъан гишидир дей. «Гьаййа алал-фалагь». Талайлы болма гелигиз деп къычыра будун. Эки керен къычыра. Талайлы не затдыр? Талайлы, насипли болма гел деп айтады. Магъа талайлылыкъ тарыкъ тюгюл, шу талайсызлыкъда къаламан деп айтагъан гиши, шолай жавап береген гишидир шо дей, къардашлар. Биччи, гече-гюн уллу. Аллагь бизге олай бер, булай бер, гелеген малакъланы алдын ур, гелгенлерин тайдыр, сабурлукъ бер, дагъы яллыкъ ёкъ, яллыкъ да ёкъ, Аллагьгъа тилеп турабыз олтуруп, амал этмеген кюйде. Талайлы болма гелигиз дей. Гюнде беш керен къычыра, минбаралар янгыра, микрофонлар, алдын геле эшитмей де къаладыр, гьали эшитмейген гиши ёкъ. Барыбыз да эшитебиз мени алдымда. Ятгъан тёшегинге гирип геле тавуш. Тек не этесен? Нечакъы сарнай къычыра турса да, шо барагъанлар бара, бармайгъанлар бармай. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, бирдагъы къычыра арты булан. Аллагьдан уллу зат ёкъ, Аллагь бек уллудур деп айта. Шогъар да терсине жавап беребиз, къардашлар. Ла илагьа иллаллагь деп битдире артында. Дагъы да айта, къуллукъ этме тийиш. Биз дагъы бир Аллагьдан къайры дагъы Аллагь ёкъдур. Къуллукъ этме оьзюгер тийишли болгъан деп айтып. Ёкъ, дагъы да аллагьлар барды къуллукъ этме тийишли. Шу мен этеген затым артыкъ сен этегенинден деп айтады шо бармайгъан гиши, къардашлар, тавушун да эшитип. Межитни хоншулары бар, арекдегилери бар. 40 къабакъ ары багъып, 40 къабакъ бери багъып дей. Санап юрюйюк гьали. Межитни хоншусу ёкъ адам бармы? Гьар авулда бир межит ёкъму? Шо къабакъланы санайлы, 40 къабакъны ары багъып. Къайда да. Тынглагъанда, эшитгенде савабы мунчагъы бола дей. Жамаат намаз къылса, мунчагъы савап бола дей. Муна шу уллу межит. Бир-бирде Къакъавулда боламан, бир-бирде мунда боламан. Бир-эки, бир 15 адамгъа чыгъып гетсе шу, оьзюмде хош бола юрегим. 15 адамгъа чыкъса. 15 адам болма тарыкъ ерим дагъы шу орта авул. Къалгъан авуллар. Шулай, жамаат, бизин ишибиз. Къалгъан затларда нечакъы да алда биздир. Бир жамаатгъа къуршалып гёрдюк чю. Бир болагъаныбызны билдирдик. Не гёз тийип къалдымы, негер тартылып къалдыкъ да артгъа багъып? Гиши саялы барабызмы? Бармайбыз. Аллагьны уью бу. Мен сюймеймен, мен бармай къаламан шу алилеге, валилеге. Бу Аллагьны уью чю. Аллагьгъа хатирибиз къалгъанмы не де бизин? Не де Аллагьу Таалагъа булан бизин чечилмеген вопросубуз бармы? Ильяс гьажи айтгъанлай, языгъыз арза, жавап берир о деп айтгъан бир керен. Мен айтагъан затгъа рази тюгюл бусагъыз, магъа не деп айтасыз деди. Шу акъ кагъызгъа язылгъан къара хатны охуйман мен деди. Шугъар рази тюгюл бусанг, яз оьзюнге заявление деген о, Аллагь рагьмат этгир. Шу, къардашлар, шундан биз башламасакъ, бизин къалгъан ишлерибиз бары тарихсиз затлар болар. Биз оьзюню артындан чабып айланагъан дюнья бары да шу еринде къалып къала, иннаман. Биревлер къадирибизни билежек, биревлер билме де билмежек, бары да бир авлия чабып айланагъан дежек бизге. Амма бизге табулагъан зат муна, шунда гелип, шундан табула биз татгъанып, шундан башласакъ, иншааллагь, къалгъан ишлерибизни де Аллагь оьзю къурашдыражакъ, къардашлар. Къалгъан ишлерибиз, биз Аллагьны танысакъ, Аллагь дюньяны бизин артыбыздан чапдырта. Биз дюньягъа чапсакъ, ахыратдан арек болабыз. Ахырат амалгъа, Аллагьны ёлуна чапсакъ, Аллагь муну артына сюйрев этип, дюньяны да къошуп бере бизге, къардашлар. Шу эки де пай болгъан шу яхшы тюгюлмю дагъы? Бирине чапгъанда бири къалып къалагъан затгъа чапмай, бирине чапгъан заманда экиси де болгъаны яхшы тюгюлмю? Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала насип этсин. Гьаракат этмесе болмай. Эртен намаз, яссы намаз, гюндюз ишде буса да, шу эки де намазгъа гелип бола дюньяда амал этеген адам. Дюньяда амал этеген адам шугъар, гьали чи 2-де, 3-де болмай чы эртен намаз. Геч бола чы гьали. Лап да юхудан тойгъанда бола чы гьали. Гече ортада ятсанг да, эртен намазгъа барып болмайгъан гиши болмай. Бир хантав болуп, юхлап оьтгерип къоймагъандан сонг. Оьзюню къаркъарасын уьйретмесе гьар бир затгъа, нечик бола дагъы? Яда бармагъыз деп айтып бизин уьягьлюлерибиз айтамы, къатынлар айтмайдыр. Муна тынглап тура шунда прямой трансляция. Олар шо бизин эркеклерибиз намазгъа бармай буса, эй, къади, айта тура, улум. Шундан къара, бизге де арив тюгюл. Неге намазгъа бармайсан, муна къатынлагъа сама обращаться этейим, беригиз эркеклеригизни, сиз барма къоймай бусагъыз. Олардан изну алайым не де мен. Олай ярамай чы, межитлени ишлегенбиз, миллионлар чыгъарып, иннамайындан ишлейми? Бирев бавун берген, бирев харжын берген, бирев темирин берген, бирев бар чирдагъын ишлегенбиз. Муну жамаатгъа гелмей буса, не этебиз буланы ишлеп биз? Олай ярамай чы олай. Бизин елкабызда чы шу барысы, барысы елкабызда чы. Биз жавап беребиз чи бугъар. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Ассалам.